1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ mawꞈ k'aw ngaˉ leh mehˆ shiˍ g'a g'aw leh g'a mawˬ leh, ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh naˇ naˇ te leh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ te te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ shehˍ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui coronavirus htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ suh k'ai peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yawˇ hui leh caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ gaˬ piˇ g'a piˇ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ awˬ pon teˇ nyi teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chiˇ mvuh a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˬ teˇ hpaˍ g'a chehˇ pa taw bon jaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti teˇ hpaˍ laiˉ ti cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ti le le lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ shawˍ nyi k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve paˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ la jaˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui huˉ taˍ ve miˬguiˬ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ecology hpawˇ te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ ti miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ htaꞈ pa taw te luˬ te sheˆ ve awˬ hpawˇ lo maˇ chaweh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi peˬ la pa la leh daꞈ la ve maˇ heˆ lawˬ le, luˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, haiˬ laˇ jaˇ awˬ lawn le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ hpaˍ chi heˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ i la yawˇ la k'ai chehˇ ve leh awˬ hk'oˆ chi teˇ hkui ngaˬ hui virus lonˉ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ leh le, ပြဿနာ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˉ hk'aw g'a chehˇ htaꞈ pa taw, kanˉ kaꞈ maˇ te g'a jehˇ chehˇ htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui daꞈ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi, daꞈ ve G'uiˬsha chi, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh maˇ daꞈ ve paˆ uˉ wunˇ cehˬ awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a ma te leh awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon te laˇ maˇ g'a ve le le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ chehˇ leh le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na nyi puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Oˇ ve k'aꞈ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw yaˇ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve lehˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hoꞈ awˬ han teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ g'a le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a le. Peuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, chi hk'e le ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ le. Chi hk'e le awˬ g'aˇ maˇ g'a, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, a ma pa taw le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ yaw puiˉ a le. A ma pa taw le, teˇ ceuˬ ceuˬ yaꞈ chehˇ ve laˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ meh a ma taw chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ ve le le. Chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui na nyi puiˉ a. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ puiˉ a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu hk'aˇ yawˇ k'oˆ maˇ heˆ, shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ shaw. Hto nawˬ tehꞈ k'o naˬ hk'aw lonˉ kaꞈ le paˉ e yoˬ le. Nawˬ tehꞈ k'o chu jaˇ, nawˬ tehꞈ k'o awˬ shaˍ naˆ jaˇ le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ shu aꞈ k'oˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, taˍ nehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh aꞈ ma yaꞈ chehˇ ve le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ ve laˇ le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui na nyi hkawˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu hk'a yaw awˬ g'aˇ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ jaw ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ nyi leh chi hk'e le a shu hk'a yaw chi hk'e le a shu hk'a yaw awˬ g'aˇ maˇ g'a leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ cawˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, a shu yawˇ te k'o a shu yawˇ g'a caˇ ve, a shu yawˇ te k'o a shu yawˇ coˇ caˇ ve hk'a cawˬ a shu yawˇ hpehꞈ g'a ve teˇ htaiˍ maˇ heˆ leh, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ tcuhˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to peu nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ leh maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ yawˇ te hpanˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve a shu yawˇ hk'a yawˇ venˇbaˆ taˍ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a yawˇ venˇbaˆ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a ve chi hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca heuˆ ve yoˬ le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ control te taˍ ve, ထိန်းချုပ် taˍ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ nyi le ngaˬ hui poˬ hpeˇ poˬ laˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve meuꞈ keu shiˍ leh ngaˬ hui miˬguiˬ lonˉ hk'a shuˍ ve le, joˬ lonˉ teˇ hpaˍ, planet lonˉ teˇ maˬ, universe teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ htiꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ha mvuhˇ nyi leh ngaˬ hui miˬguiˬ leh maˇ neˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha pa leh ngaˬ hui miˬguiˬ leh maˇ neˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, te chehˇ ve a shu le le. Chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, yawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yawˇ maˇ k'ai a laˇ k'o le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ luˬ ve shoˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi chehˇ taˍ ve awˬ na hpawˇ to leh yawˇ te chehˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a taˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ca heuˆ chehˇ ve laˇ le, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ca heuˆ chehˇ ve laˇ chi teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve Caˇ liꞈ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 45 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 45 kaˉ naˉ ehˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo, Jeˬ meuꞈ hk'oˆ lehˬ yawˇ htaꞈ te shehˍ hpaˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ daꞈ-aw laˇ. Jeꞈ lehˬ meuꞈ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ a htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi-aw laˇ. Meuꞈ hk'oˆ htawˇ yawˇ htaꞈ te shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ maˇ cheuˬ law tehꞈ k'oˆ piˇ-aw laˇ. A htoꞈ ma pa taw nawˬ hui ngaˬ htaꞈ chi hk'e te cawˬ la piˇ ve le tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ k'oˆ piˇ-aw laˇ. Chi hk'e le k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, chi hk'e le k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve liꞈ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, အကြင်သူသည် မိမိကို ဖန်ဆင်းသောသူနှင့် ဆန့်ကျင်ဘက်ပြု၏။ ထိုသူသည် အမင်္ဂလာရှိ၏။ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. မြေအိုးချောင်းတို့တွင် အိုးချောင်းပါတကား၊ အိုးမြေကလည်း သင်သည် အဘယ်သို့သောအရာကို လုပ်သနည်းဟု အိုးထိန်းသမားကို ဆိုရမည်။ Chi hk'e le le, a mehˍ gaˍ laˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e le, jeˬ meuꞈ hk'oˆ lehˬ yawˇ htaꞈ te shehˍ hpaˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ daꞈ-aw laˇ k'oˆ leh, Laˇ huˍ hkawˇ k'o oˇ hk'e le ceh bvuhꞈ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ma liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, daꞈ ve awˬ bon maˇ heˆ le, a mehˍ gaˍ laˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve law, hpehꞈ piˇ lawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui caˇ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ liꞈ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve k'o, a shu yawˇ hpehꞈ taˍ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han leh caˉ daꞈ leh le, ngaˬ hui g'aˇ i ve teˇ hpaˍ leh, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ tuˬ, k'oˆ tuˬ awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve caˇ liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve law. Chi ve chi maˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ te hpanˍ laˇ taˍ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui leh caˉ daꞈ chehˇ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to kaꞈ shu htaꞈ hk'aiˉ tuˬ maˇ loˍ le. Shu htaꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ, shu ve awˬ hoꞈ awˬ han leh caˉ daꞈ leh, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo awˬ na lo k'awꞈ taˆ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ maˇ g'a ve tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve naˍ hk'aw ehˉ, ngaˬ hui ve naˍ hk'aw ehˉ cheˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve laˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a tuˬ awˬ lawn maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha daꞈ hteˇ jaˇ, ngaˬ hui awˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yawˇ ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ shaˍ naˆ hk'ehꞈ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Shu leh maˇ shuˍ le, shu leh maˇ shuˍ, shu awˬ paˇ lo nawˬ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htuˇ chaˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ, naˍ hk'awˇ chi maˇ daꞈ, ngaˬ hui awˬ to chi tehꞈ jaˇ law, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ, chi hk'e le teˇ hpaˍ ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ meuˇ htaꞈ maˇ yaˍ law ca k'oˆ chehˇ ve leh ngaˬ hui shuˍ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'e maˇ pa taw, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi maˇ daꞈ, daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ maˇ g'a laˇ. Maˇ pa taw, chi hk'e tiˉ yawˇ te chehˇ ve le, chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ leh yawˇ te laˇ chehˇ ve k'o, yawˇ chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ nyi-a ve k'o, maˇ pa taw daꞈ tuˬ yawˇ maˇ te laˇ g'a ve le, maˇ daꞈ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te g'a ve tiˉ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te g'a ve tiˉ maˇ heˆ awˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ yawˇ te g'a ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn cawˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve awˬ lawn cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi yawˇ te taˍ ve le, yawˇ hpanˍ taˍ ve, yawˇ k'ai tcuh ve, yawˇ te tcuh ve kanˉ teˇ ceuˬ le le chi yawˇ geh lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ tcuh tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ awˬ pon, Eˍdenˍ uˉ yeˬ hko lonˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ laiˉ ceuˬ leh, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ leh daꞈ jaˇ pyawˬ jaˇ le. A shu awˬ pon leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon le, chi hk'e le teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh yawˇ te taˍ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma pa taw chi hk'e le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw yaꞈ puiˉ aˉ chi teˇ pawˆ, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ leh a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'a luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ a ma le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi g'aꞈ ca chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui k'o le ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo corona a naˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo ceh teˇ g'aˇ chehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ a ma tiˉ te le k'o online tiˉ te ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ online hk'oˆ lo ceh tiˉ a sho-eˬ htaˇ k'o online shop teˇ hpaˍ hk'a caw caw oˇ ve maˇ te le. Hk'e maˇ sha live link leh hawˇ ve k'o Htaiˇ paˆ ve ceh cawˬ ve le. Htaiˇ paˆ te leh maˇ mvuhˇmiˬ kuˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ma ve miˇ teˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ma hawˇ chehˇ le k'oˆ k'o, shiˍ teˇ hpaˍ, shehˉ teˇ hpaˍ le, hk'a biˇ hawˇ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve a k'oˆ gaˇ ve yoˬ le, shehˉ teˇ hpaˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh leh vuiˬ jaˇ ve awˬ hinˉ shehˉ awˬ meunˍ shehˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ vuiˬ k'ai laˇ mawˬ le. Miˇ teˇ miˇ teˇ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, jewelry, yataˍnaˍ, treasure k'oˆ ve cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ awˬ ve hk'aˬ kaˬ lo te leh tawˆ la le k'o ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te leh naˉ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo te leh duˇ yuˬ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ laˇ jaw ve, k'oˆ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yataˍnaˍ le, jewelry chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a ma le k'oˆ k'o, miˬ k'oˍ hk'aw te leh miˬguiˬ hk'aw te leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. A ma le k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkeh teˇ hkeh awˬ hk'aw lo te leh hpehꞈ tawˆ la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh leh veuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ပုလဲ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˉ k'oˍ shehˉ k'oˆ ve na sheˍ le, piˉ k'oˍ shehˉ ပုလဲ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ k'o, pearl na sheˍ le. Ngaˬ hui ပုလဲ lawˇ, ပုလဲ lawˇ, ngaˬ hui laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkeh le, mawˇ kaˍ awˬ hkeh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo te leh yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve le. miˬ k'oˍ hk'aw lo duˇ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Awˬ hkeh ehˉ teˇ maˬ hk'aw lo te leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hkeh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te leh hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, ca haˍ jaˇ ve yoˬ le. Ca haˍ jaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a biˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve chi naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw k'ai leh ca ca leh, yuˬ e laˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o aˬ ma k'awꞈ te chehˇ le k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh le, hu ve, a shu hk'aˇ yawˇ hu leh k'awꞈ te tawˆ ve maˇ jaˇ ve k'awꞈ te tawˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ k'aꞈ hk'aˆ ve yoˬ. Hpfuhˇ-ehˍ k'aꞈ cawˬ, naˆ-ehˍ k'aꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui nuˇ cuˇ g'uiˬ awˬ shaˉ le, awˬ sheuˉ chi hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hkeh ehˉ chi shehˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la ve le k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hkeh ehˉ chi awˬ hk'e chi hk'e le yawˇ mawꞈ k'aw hoˆ ve hk'a shuˍ cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ maiˆ teˇ ceuˬ ceuˬ ca loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve haˉ pui shiˍ ehˉ laˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ meu laˇ, awˬ shiˍ laˇ, haˉ pui shiˍ laˇ chi hk'e le teˇ ceuˬ ceuˬ ca loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkeh ehˉ chi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ awˬ hk'aw lo hehˆ dawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ shaˍ teˇ hpaˍ chi nuˉ-ehˍ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ ceuˬ chi loꞈ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ hkanˍ haˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo te leh awˬ g'uiˬ teˇ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Daˆ teˇ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, haˉ pui shiˍ ehˉ oˇ teˇ shiˍ htaꞈ le, aˬ ma ehˉ oˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ chi beh ve yoˬ le. Awˬ g'uiˬ ehˉ oˇ ve lehˬ beh ve, beh ve, beh ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ chi cheˇ-ehˍ cawˬ tuˬ yoˬ, cuˇ-ehˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve awˬ g'uiˬ leh cuˇ leh yawˇ beh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chi g'uiˉ-ehˍ hpehꞈ la leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, hpfuhˇ-ehˍ ve ปลาลอง ehˉ teˇ hpaˍ le, piˉ k'o-e shehˆ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le ve daꞈ jaˇ ve shehˉ teˇ maˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ baˬ lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve le, oˇ ve taˍ loꞈ la ve teˇ nyi htaˇ le, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve yawˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hkanˍ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve awˬ g'uiˬ ehˉ oˇ ve leh k'awꞈ shehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉ k'o-e shehˉ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Ca kaꞈ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi k'oˆ kaꞈ maˇ g'a-o le, haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi yawˇ g'aꞈ ca ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, yawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chaw htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ htaꞈ mawˬ leh yawˇ haw loꞈ k'o lonˉ htaꞈ te tcuh ve yoˬ le. Haw loꞈ k'o lonˉ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Haw loꞈ k'o lonˉ htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ pa law, maˇ pa ve teˇ yanˇ htaˇ law ve yoˬ. Loꞈ la tuˬ naˍ, loꞈ la tuˬ naˍ, maˇ loꞈ la naˍ le, pa nyi ma pa la tuˬ naˍ law ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ pa la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi iˉ kaˆ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ-a ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ la ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ hpfuhˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui caˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e Aˍbraˍhanˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ jaˇ leh, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ le, yaˇ paˍ ehˉ maˇ k'oˆ le, chaw ceuˬ lonˉ maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ yawˇ yonˍ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ k'o, Aˍbeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Eˇnawˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Noˉaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, Iˉcaˆ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yawˇ taꞈ ehˉ maˇ k'oˆ, Moˉseˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve k'o, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ jaˇ haˍ jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi a shu htaˇ awˬ hkeh ehˉ hk'aw cawˬ ve piˉ k'o shehˆ ehˉ hk'a shuˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca ve, awˬ hkeh ehˉ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ loꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ nyi teˇ yanˇ le le haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hpuˇ laˇ? Ngaˬ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laˇ, g'a hpuˇ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, g'a hpuˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, k'awꞈ nyi le ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ le. Haˍ ve awˬ ceuˬ, hkanˍ haˍ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui chi oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve le le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ leh k'awꞈ hoˆ beh tuˬ ve le. A shu htaˇ ve awˬ hkeh ehˉ hk'a shuˍ k'awꞈ hoˆ beh leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ca ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve kaꞈ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi k'o, chi hk'e le kaꞈ k'awꞈ na g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'e pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e bon lawˬ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi a ciˉ mehˉ k'ai tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi hk'e le maˇ hpuˇ gaˇ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi hk'e le maˇ hpuˇ gaˇ. A ciˉ mehˉ k'ai tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ. Ngaˬ hui leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ pa law le, pa tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ jaˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le k'o k'o, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, peˬ ve pa ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ pa k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon, bon lawˬ kaꞈ chi aꞈ kehˉ haˍ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le g'a te tuˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve hehˉ le. Awˬ ceuˬ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mvuh e tcuh gaˇ ve le le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ca chehˇ ve, ngaˬ hui chi oˇ ve teˇ ceuˬ g'a te tuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve ngaˬ hui ve haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui pa tcuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ pa law k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ pa ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to pon g'a peˬ g'a pa tuˬ awˬ pon loˍ la ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ leh hoˆ beh hoˆ beh hoˆ beh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ jaˇ ve shehˉ teˇ shiˍ hk'a shuˍ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, Caˇ liꞈ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve chi, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, haiˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a nawˬ ngaˬ hui gu pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui pa g'a ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve shehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve shehˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi ve k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˇ liꞈ hk'aw lo Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ shehˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te leh, teˇ htaꞈ peuˬ teˇ htaꞈ hoˆ beh hoˆ beh peuˬ leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ chawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ-o ve, yawˇ la chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ ve, ha lehˬ ve chi awˬ hk'e pehꞈ shaˍ cawˬ leh ha lehˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ to awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve laˇ, maˇ heˆ leh chaw ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, hkanˍ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo co ha ve ha lehˬ ve, co ha awˬ to ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ g'a ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ sha ve peace hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui ha k'aˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve lehˬ le, a shu htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ shehˍ ma ehˉ hk'a shuˍ, awˬ hkeh ehˉ hk'a shuˍ shuˍ le, daꞈ ve shehˉ teˇ shiˍ hpehꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo te leh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ k'ai veuˬ. A shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve ngaˬ hui caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui bon lawˬ g'a tuˬ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ na nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ htaꞈ peuˬ teˇ htaꞈ hoˆ beh ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve shehˉ teˇ shiˍ hpehꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hpfuhˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le.